¿Qué hace? ¿Cómo te va? ¿Sabe que me bajé una app que se llama Snore Control, que sirve para controlar cuándo roncas y cuándo no? No te rías porque vos, bájatela a ver si roncas, no te hagas... Bueno, la cuestión es que porque esta te controla y si roncas te despierta. Bien, ahí. Porque yo prefiero que me despierte una aplicación de muy mujer que se queja de... Sí, yo sé, me quejo de que se quejan, pero... La cuestión es que en leyendo las instrucciones, ¿sabes qué dice sobre el final? Eh, Mira las gráficas de tu sueño, de cuando dormís y qué sé yo, o compartirlas con tus amigos. ¿Quién corno va a compartir el momento en que roncas toda la noche? Por favor. Qué poca idea. Soportables.